Хәылбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә ҭыжьымҭа «Амшеикәшара». Ишаԥу еиԥш, ишәҳардыруеит ҳҭыжьымҭа злашьақәгылоу анҵамҭақәа ааркьаҿны. Раԥхьаӡа акәны ареспубликатә хәышәтәырҭаҿы ангиограф ахархәарала адеи агәи ирыдҳәалоу аԥҟара мҩаԥыргеит. Ареспубликаҿы аԥҵара 20 Аԥсны ашәарҭадаратә маҵзура аҳәаахьчаратә усбарҭа аԥҵара иамшуп. Аҳҭнықалақь аҿы иаартуп еицырдыруа раԥхьатәи Аԥснытәи апалеоботаник Александра Шьаҟрылԥҳа лыхьӡала амемориалтә ӷәы. Ҳҭыжьымҭа ҳалагоит амедицина аганахьала ҳреспубликаҿы иҟалаз ахҭыс бзиала. Иахьа раԥхьаӡа акәны Аҟәа ареспубликатә хәышәтәырҭаҿы ангиограф ахархәарала адеи агәи ирыдҳәалоу аԥҟара мҩаԥыргеит иаадыртыз ацентр ҿыц аҟны. Аҳақьымцәа иазгәарҭеит қәҿиарала ишымҩаԥысыз. Уи иалахәын агәабзиарахьчара аминистр Едуард Быҭәбеи ареспубликатә хәышәтәырҭа ҳақьым хада Ерик Ҳаҭхәеи. Аԥҟара еицымҩаԥыргеит аԥсуа ҳақьымцәа Ечазов ихьӡ зху акардиологиатә милаҭтә медицинатә ҭҵааратә центр аҟынтәи Урыстәылатәи аҳақьымцәеи. Амш иалагӡаны хҩык рыԥҟара азгәаҭан. Уаанӡа ас еиԥш иҟоу аԥҟарақәа ареспублика анҭыҵ имҩаԥыргон. Адеи агәи рцентр аҟны аус рулоит 40-ҩык аԥсуа ҳақьымцәа. Сегодня в Республике Абхазия такой исторический момент в плане здравоохранения. Сегодня была проведена первая операция при помощи вот ангиографа, когда очень была сложная ситуация у пациента 45-го года рождения с тяжёлым атеросклерозом нижних конечностей. И если не сделать такого вида оперативное вмешательство, пришлось бы ампутировать конечность, и была угроза жизни пациенту. Вот сегодня коллеги из Республики Абхазия, абхазские специалисты и коллеги из Российской Федерации, из Чазовского центра приехали, совместно соперировали. Операция прошла штатно, всё, у нас мы достигли нужного результата. Была окклюзия передней большеберцовой артерии, та, которую мы и собирались открыть, у нас получилось всё сооперировать совместно с коллегами из кардиоцентра. Всё замечательно, теперь ампутация нашему пациенту больше не грозит, он может отправляться в палату и долечиваться дальше. Это первая операция такого вида в Республике Абхазия. В ближайшее время, я думаю, что их станет гораздо больше. Операция прошла не то что штатно, она прошла успешно. И у пациента теперь есть шанс сохранения конечности и на нормальную жизнь. Аҳәынҭқарра Ахада Бадра Гәынба раԥхьаӡатәи ангиографтә ԥҟара дацклаԥшуан. Иара иазгәеиҭеит ангиограф ахархәарала аԥҟарақәа рымҩаԥгара шәҩыла ауаа рыԥсҭазаара шеиқәнархало. В первую очередь хочу поздравить коллег, поблагодарить за ту работу, которая проведена. Каждый из нас прекрасно понимает цена спасённой жизни, и мы очень давно ждали создания таких условий в Абхазии, когда могли бы оперативно принять решение по экстренной госпитализации. Я уверен, что это спасёт жизни многих сотен наших соотечественников. Это очень важная работа. Пользуясь случаем, хотел бы поблагодарить наших российских коллег за поддержку. Безусловно, не могу сказать и слова благодарности Сергею Владимировичу Кириенко, когда мы вышли с предложением, с просьбой оказать поддержку по ангиографу, по очень дорогостоящему аппарату, который мы давно мечтали, как говорится, реализовать и иметь в нашей республиканской больнице. Он поддержал этот проект, и спустя несколько месяцев мы можем с гордостью отметить, что такого рода центр у нас открыт. Благодарю Министерство здравоохранения Российской Федерации, Министерство здравоохранения Республики Абхазия. Мы в этом году на создание этих условий незапланированных бюджетных средств направили порядка более чем 70 миллионов, понимая, что это очень важный проект, который мы реализовываем. Все вы знаете, какое участие Бадра Зурабович принимал вообще в становлении этого проекта. Огромное вам спасибо. Вы дали совершенно другой толчок, импульс, чтобы это все реализовалось. Сергею Владимировичу отдельное персональное спасибо. И еще хотел поблагодарить моего коллегу Михаила Ильича Мурашко, который неоднократно приезжал, контролировал, все это дело держал на контроле. Вот сегодня специалисты Минздрава России находятся, Чазовский центр присутствует, коллеги уже делают вторую операцию. Ҳазҭоу ашықәс 10 рыҩныҵҟала Аԥсны афымцамч ахархәара еиҵахеит. Инаӡоит 1000 киловатт-сааҭ рҟынӡа. Иҳаҩсыз ашықәс иаҽҳарԥшуазар, 65 миллион рыла еиҵоуп. Абри атәы иҳәеит адепутатцәа рԥылараан аенергетика аминистр Баҭал Мышәба. Аԥсны афымцамч ахархәара аиҵахара адефицит амҽхак еиҵанатәуеит. Ҳазҭоу ашықәс раԥхьатәи 10 рзы афымцамч ахархәаразы еизгоуп 53% инарыцны. Аиуристтә хаҿқәа рҟынтәи 68%, хаҭалатәи ахаҿқәа 36%. Аԥара аизгара аҩаӡара ихадоу финанстә хыҵхырҭоуп. Афымцамч аҭагылазаашьа аиӷьтәразы комплексла иҟаҵатәу азҵаарақәа аӡбоит. Ҳреспубликаҿы аԥҵара 20 Аԥсны аҳәаахьчаратә маҵзура аԥҵара иамшуп. Ари амш аҽны Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра анцоз 1992 шықәсазы Аԥсны Ахада Владислав Арӡынба аусԥҟа инапы аҵаиҩит аусбарҭа аԥҵазарц. Арҭ ашықәсқәа ирылагӡаны аҳәаахьчаҩцәа ирхыргаз рацәоуп. Аха иагьа ус иҟазаргьы, ҳҳәынҭқарра аинтересқәа рыхьчараҿы ԥсыцқьала руалԥшьа анагӡара еиҳау ус шыҟамыз еилыркаауан. Аҳәаахьчаҩцәа рпрофессионалтә ныҳәа иазкыз аусмҩаԥгатә аҟынтәи анҵамҭа азлырхиеит Фатима Гергиаԥҳа. Аҳәаахьчаратә маҵзура аусзуҩцәа рымшныҳәа азгәаҭара хацыркын ацәаҳәа иаша рықәгыларала. Урҭ дрыдныҳәаларц днеит аҳәынҭқарратә шәарҭадаратә маҵзура аиҳабы, актәи ихаҭыԥуаҩ Алхас Чычба. Иҳәатәуп аҳәаахьчаратә маҵзура шеиҿкааз ҳтәылазы имариамыз аибашьра ашықәсқәа рзы. Усҟан еиԥш иахьагьы аԥсуа ҳәаахьчаҩцәа руалԥшьа ԥсыцқьала анагӡара иаҿуп. Имаҷым 33 шықәса иалагӡаны изнысыз амҩа. Ари азанааҭ бзиа иумбозар, уаҟа аусура уадаҩуп. Еилукаауазароуп унапы иану. Аҳәынҭқарра ашәарҭадара ԥсыцқьала ишынагӡатәу рҳәон аҳәаахьчаҩцәа. Знапы алаку ҳветеранцәа, ҳаиҳабцәа иҟарҵахьоу рацәоуп, рџьабаа даара идууп. Иахьа сара ҳәаахьчаратә маҵзура аганахьала 5-6 шықәса ҵуеит сааижьҭеи. Ауаа дуқәа, ауаа бзиақәа, аиҳабацәа иаҳдырҵоит, иаҳдырбоит. Ԥхьаҟа ацара ҳаҿуп, аҽеиҵыхра ҳаҿуп, Аԥсны ахьаахьчаратә маҵзура еилымкаала идуу, иҵаулоу, аҵак ду змоу, имариам усуп. Излаҳалшо ахәыҷала ҳаиҳабацәа ҳацрыхраны, ҳҽыриашаны ԥхьаҟа аиҵыҵра ҳаҿуп. Аҳәаахьчаҩцәа рзанааҭтә мшныҳәа рыдиныҳәалеит атәыла ашәарҭадаратә маҵзура аиҳабы актәи ихаҭыԥуаҩ Алхас Чычба. Иара иазгәеиҭеит ҳтәыла аҳәаақәа рыхьчаразы рнапы иану шырацәоу, иахьа уажәраанӡа ирывагылоу изҿыԥшша аветеранцәа шыҟоу. Пограничная служба — это не просто профессия, это призвание. Ваши усилия по охране границы и предотвращению правонарушений играют ключевую роль в обеспечении безопасности государства. В этот день нельзя не вспомнить наших коллег, погибших при исполнении служебных обязанностей. Ваш профессиональный опыт, мудрость служит примером для молодого поколения. Желаю вам крепкого здоровья, успехов в службе Родине и мирного неба над головой. Аԥсны аҳәаахьчаратә маҵзура аиҳабы Русҭам Латипов иҳәеит, 33 шықәса иалагӡаны инагӡаз аусқәа шмаҷым, ҳхықәкы хадақәа рынагӡара еснагь ҳазыхиоуп. Зус бзиа избо, зыԥсадгьыл згәы азыбылуа роуп ари азанааҭ еиднакыло ҳәа азгәеиҭеит. Аҳәынҭқарратә шәарҭадаратә маҵзура аҳәаахьчаратә усбарҭа ауалԥшьа назыгӡо. 33 шықәса ақәра змоу рыцхәуп. Ари аамҭа иналагӡаны даараӡа аџьабаа шьала-дала излысыз аиҳабацәа аԥхьа аусбарҭа аԥҵара аҳәаахьчаратә рхы инаркны иахьа уажәраанӡа ахаҵара амҩа Аԥсны ахьчара аҳәаақәа реиҿкаараҿы аџьабаа ду ацуп. Иахьа ишәыдысныҳәалоит. Ирыдысныҳәалоит ҳаиҳабацәа, ҳветеранцәа. Иахьа аветеранцәа аибашьра иалсны аҳәаахьчара аус иалагылоу аҿар иахьа зуалԥшьа назыгӡо, зегьы ишәзеиӷьасшьоит ҭаацәала ақәҿиарақәа, ауалԥшьа анагӡара аҟны аизҳара дуӡӡа. Анаҩс ииасын зусураҿы зҽалызкааз аҳәаахьчаҩцәа аҳаҭыр шәҟәқәеи амедалқәеи ранашьара иазкыз аусмҩаԥгатә ахь. Убас Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада иусԥҟа инақәыршәан, Ҭемыр Габниа чынла дышьҭыхын. Аԥсны аҳәынҭқарратә ҳәаа ахьчараҿы зҽалызкааз ҳәа аҳәынҭқарратә шәарҭадаратә маҵзура ахьӡала амедал ианашьан аҳәаахьчаратә маҵзура аиҳабы Русҭам Латипов. Фатима Гергиаԥҳа, Алықьса Гәахаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Бадра Гәынба ашәарҭадаратә маҵзура аҳәаахьчаратә усбарҭақәа аусзуҩцәа рзанааҭ ныҳәара деиныҳәалеит. Амаҵзура еснагь ауалԥшьеи агәымшәареи ирсимволтәны ишыҟоу азгәеиҭеит. Дара есыҽны атәылахьчара ишазыхиоу шьақәдырӷәӷәоит. Аҳәынҭқарра Ахада аветеранцәа ҷыдала иҭабуп ҳәа реиҳәеит, аҳәаахьчаҩцәа ирзеиӷьеишьеит аманшәалара ақәҿиарақәа. Аҟәа авоеннахцәа рымҩаҿы арҽеиратә усурақәа ирылагоит. Ақалақь ахада Ҭемыр Агрба инапынҵала раԥхьа иргыланы ацрыҵ мҩангагақәа ҟарҵоит. Аҳҭнықалақь аҿы Ҷоҷуа ихьӡ зху амҩеи Аиааира мҩаду реихысырҭаҿы игылоу аҩны аҭӡамц аҿы иаартуп еицырдыруа раԥхьатәи Аԥснытәи апалеоботаник Александра Константин-иԥҳа Шьаҟрыл лыхьӡала амемориалтә ӷәы. Агәалашәаратә усмҩаԥгатә еизнагеит ауаажәларратә усзуҩцәа, аҵарауаа, Александра Шьаҟрыл-ԥҳа лҭаацәа. Александра Шьаҟрыл-ԥҳа диит 1125 шықәса рзы Лыхны ақыҭа еицырдыруа Константин Шьаҟрыл иҭаацәараҿы. Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо иззымдыруа дыҟам Шьаҟрылаа рҭаацәара аԥсуа науказы иҟарҵаз алагала. Амемориалтә ӷәы аартын Александра Шьаҟрыл-ԥҳа дахьынхоз лыҩны аҭӡамц аҿы. Агәаларшәагатә митинг аартуа аҳәынҭқарратә ботаникатә институт адиректор Едуард Гәыбаз иеизаз иргәалаиршәеит Александра Шьаҟрыл-ԥҳа лнысымҩеи аԥсуаа рмилаҭ хақәиҭратә қәԥарааны иаалырԥшыз агәымшәареи. Даараӡа аамҭа аныцәгьаз, ауаҩы ажәак иҳәар данақәӡоз, убасҟан Шьынқәба Ӡиӡариа ишьаҟрыл Москва аҳәынҭқар ихьӡала Аԥсны иҟаз арыцҳарақәа убрахь адырра ҟарҵеит. Урҭ иақәӡыргьы ҟалон, аха дара рпатриотизм иднарҟаҵеит. Убрас иҟаз аҭаҳцәаҿоуп иахьа амемориалтә ӷәы иҳартыз дыхиз аҭаҳцәа. Инаҵшьны исҳәар сҭахуп, абри лзанааҭ иахьагьы Аԥсны иҳамаӡам, актәи палеоботаник. Иара Урыстәылагьы даараӡа имаҷуп. Насгьы лара лыда дыҟаӡамызт, СССР дуӡӡа. Англиа убра иҭыҵуан ԥшьтомк иҟоу ашәҟәы, значит, Бобови ҳәа ирызкын, уи абри третичный период, значит, аҵиаақәа, значит, убарҭ рыҭҵаара. Убра Англиа, Лондон иҭрыжьит хтомк, аԥшьбатәи том лара лнапы иҵалхит. Убра Аԥсны изкынгьы статиа ду убри енциклопедиа иҭыҵуаз ианылеит. Иазгәаҭатәуп Александра Шьаҟрыл-ԥҳа лзанааҭ апалеоботаника знапы алаку аҵарауаа иахьагьы ишмаҷу. Иара аҵиаақәа ирҭынхаз адгьыл иҵаҵәаху аҭоурых аҭҵаара ауп. Лара лусумҭақәа иахьагьы рхы иадырхәоит аботаникатә институт аҿы. Гәыблыла дыргәаладыршәоит аҵарауаҩ дыздыруаз зегьы. Шура Кәыҵиа-иԥҳа еицырдыруаз ԥҳәысын. Лымшгьы бзиан. Аԥсуа аҳәсақәа рҿы иналукааша, зыхьӡ Аԥсны анҭыҵ хара инеихьаз дреиуан. Ара инхо ҳзы гәдуроуп, иҳацынхоз, бзиа иаҳбоз, иаҳҭахыз, пату зқәаҳҵоз ауаа рыхьӡ хамшҭа ақәымкәа иҟаларатәы, инавс-аавсуа ирбаратәы иҟалеит. Иеизаз зегьы Шьаҟрылаа рҭаацәара рҟынтә иҭабуп ҳәа ралҳәеит аҵарауаҩ лыԥҳа Есма Калимова. Спасибо большое за такое участие. Очень хочется выразить слова благодарности руководству ботанического сада, коллективу ботанического сада за память, за все эти усилия, старания по увековечению памяти нашей мамы. Иахьарнахыс Аиааира амҩаду ианысуа рылаԥш иҵамшәар алшом Александра Шьаҟрыл-ԥҳа лыхьӡала иаарту амемориалтә ӷәы. Гәында Шьоуа-ԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Бадра Гәынба идикылеит Урыстәылеи Венесуелеи Доминикантәи Республикеи рҟынтәи адомино азы жәларбжьаратәи аԥхьагылаҩцәа. Дара арҭ амшқәа рзы имҩаԥысран иҟоу адомино ачемпионат рхы аладырхәырц Аԥсны иааны иҟоуп. Ачемпионат азкуп домино афедерациа раԥхьатәи ахада Артур Габуниа игәаларшәара. Имҩаԥысуеит аԥҵара 21 инаркны 23-нӡа Афон Ҿыц ақалақь аҿы. Мы в Абхазии поистине гордимся тем, что у нас в 2011 году проходил чемпионат мира по домино. Это то, что осталось в памяти у наших граждан. Надеюсь, что это также осталось и в памяти тех, кто принимал участие. Для нас это очень важное событие. Команда из Абхазии очень достойно представляет свою республику, свою страну. И команда очень молодая. Очень приятно, что большое количество молодых людей приходит в этот вид спорта. И сегодня эти ребятки демонстрируют высокий уровень профессионализма. Мы и дальше будем поддерживать наших соотечественников и будем рады встречать такого рода турниры у нас в стране. И, пользуясь нашей встречей, хотел бы сказать о том, что мы готовы в 2027 году ещё раз принять чемпионат мира по домино у нас в Абхазии. Мы обязательно письменно, документально направим письмо в адрес Международной федерации домино с готовностью проведения данного чемпионата. 63 шықәса дшырҭагылаз иԥсҭазаара далҵит Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист Беслан Бебиа. Иара аҳәынҭқарратә акәашаратә ансамбль «Шьараҭын» аҟны дкәашон, иқәиргылахьан акымкәа-ҩбамкәа ахореографиатә композициақәа. Владислав Арӡынба диижьҭеи 80 шықәса аҵра иазкны Гәдоуҭа имҩаԥысит аҽыуаа рпарад. Арӡынба имҩаду инаркны Аԥсны ахьчараан иҭахаз рбаҟа аҟынӡа бираҟқәа кны аҽыбӷаҟазацәа нысит. Уаҟа ашәҭқәа шьҭарҵеит, аусмҩаԥгатә иалахәын араион анапхгара, иҭахаз ранацәа, аветеранцәа, ауаажәларра. Анаҩсан акультура хан аҿы имҩаԥысит аконцерт. Абҵара 20 рзы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы имҩаԥысит Аԥсны жәлар рпоет Платон Бебиа диижьҭеи 90 шықәса аҵра ҳаҭыр азы аицлабра. Аиԥылара еиҿыркааит, иагьымҩаԥыргеит афилологиатә факультет адекан Баҭал Ҳагәышьи ажурналист Екатерина Бебиаԥҳаи. Рхы аладырхәит ҳашәҟәыҩҩцәа, ауниверситет апрофессор арҵаҩратә еилазаара, афилологиатә факультет астудентцәа, апоет иҭаацәа, иҭынхацәа. Платон Бебиа, апоет, апублицист, аиҭагаҩ, Аԥсны жәлар рышәҟәыҩҩцәа реидгыла далахәын. Иара дравторуп ажәеинраалақәа, абалладақәа, апоемақәа, ажәабжьқәа 100-кы. Иаԥҵамҭақәа еиҭагоуп аурысшәа, аерман, аукраин бызшәақәа рахь. Платон Бебиа ииубилеитә шықәса инамаданы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы имҩаԥысит еиҳа еиӷьны иажәеинраалақәа иаԥхьаз ҳәа аицлабра. Уи рхы аладырхәит Кәтол, Дәрыԥшь, Дранда ашколқәа рҵаҩцәа. Абра иҟоуп хԥа акатегориақәа. Акы зегь раԥхьа иргыланы актәи ахадаратәы, ари астудентцәа ажәеинраала раԥхьара аицлабра хҭыԥк ыҟоуп. Иара убас аиҳабыратә абиԥара ҳмырԥхьар ҟалома? Аиҳабыратә абиԥара Платон Бебиа иажәеинраалақәа ҳаҭыр рықәызҵо, иаԥхьарц згәы иҭоу аиҳабыратә абиԥара, ара арҵаҩцәа ааит, ара ашәҟәыҩҩцәа ааит, ара апоезиа абзиабацәа ааит, убраҟагьы иҟоуп хҭыԥк. Нас абас еиԥш иҟоу анымҩаԥаҳго аҵаҩцәа алаҳмырхәыр ҟалома? Ҳара ҳаԥсҭазаара зегьы зызку аиҳа аиҵбыратәи абиԥара иҳаҵагылоугьы иҵегь агәыбылра дыркроуп. Убри аҟынтәи ҳара иалаҳархәит ашколқәа хԥа: Кәтол, Дәрыԥшь, Дранда ашколқәа алаҳархәит. Аицлабра рхы аладырхәит абиԥарақәа хԥа: ашкол хәыҷқәа, астудентцәа, абжьаратәи еиҳабыратәи абиԥарақәа. Аиндаҭлара зхы алазырхәыз иазгәарҭеит Платон Бебиа ирҿиара шырзааигәаз, убри азы дара гәахәара дула аусмҩаԥгатә рыҽшаладырхәыз. Сара сгәаанагарала, ас еиԥш иҟоу ахәылԥазқәа ихымԥадатәиуп ҳара хаҭала астудентцәа ҳзы. Астудентцәа ҳзы мацара акәым, нас Аԥсны иқәынхо зегьы рзы, избан акәзар, даараӡа уи аҵак ду аман иҳаԥхьаӡоит ҳара ҳаԥсҭазаараҿы. Исзыԥхьозгьы ажәеинраала «Аҩыза амшын» ахьӡуп. Избан изалысхи ҳәа азҵаара шәызцәырҵуазар, уи ажәеинраала зҭак абас иҟалоит. Сара уи ажәеинраала алысхит, избан акәзар, уи раԥхьаӡа инаргыланы Алықьса Гогәуа ихьӡ ныҩлоуп изкны. Алықьса Гогәуа, ишыжәдыруа еиԥш, Гәыԥ ақыҭа иааӡаз иоуп. Саргьы хаҭала сгәыԥтәиуп азы исыӡбеит убри ажәеинраала алхны исҳәарц. Платон Бебиа ирҿиара, нас, ашкол санҭаз аамҭақәа инадыркны, даараӡа исзааигәаз акоуп ҳәа сҳәар сылшоит, избанзар, иара иҩымҭақәа аԥсҭазаара ахаҭа аадырԥшуеит, аԥсҭазаара иқәнаргыло азҵаарақәа рныԥшуеит, аԥсҭазааратә имҩаԥысуа, хымԥада, иара ашәҟәыҩҩы ицәаныррақәагьы, игәҭахәыцрақәагьы, аха иара убас иара дызланхо иуаажәларра рыԥсҭазаара рныԥшуеит, сҳәар сылшоит, апоезиаҿгьы, апрозаҿгьы ибзиаҵәҟьаны иааԥшуеит. Сара даараӡа еилыскаауаз иҩымҭа «Аладареи аҩадареи» захьӡу, уи жәеинраалоуп, иахьа саԥхьеит аусмҩаԥгатәаҿы, избанзар, иара Платон Бебиа ишазгәеиҭаз еиԥш, ауаҩы иԥсҭазаара аладареи аҩадареи рыла ишьақәгылоуп, зны дшьацәхныслан дкаҳар ауеит, аха иара даҵамхакәа дгылароуп ҳәа абас азгәеиҭоит автор, хымԥада, абарҭ ажәақәа даараӡа сара сзы акыр рыҵаркуеит сҳәар сылшоит. Ажәеинраалақәа рыԥхьашьа ахәшьара арҭон ажиури алахәылацәа. Владимир Занҭариа ҭабуп ҳәа леиҳәеит ари ахәылԥаз мҩаԥызгаз Екатерина Бибиаԥҳа. Иагьа гәаҟра рхыргазаргьы, ҳажәлар еиқәдырхеит ҳбызшәа, ҳлитература ҳәа азгәеиҭеит иара. Платон Бебиа иажәеинраалақәа зегьы рҿы иара ибжьы, иара истиль, иара иманера, иара иҳәашьа манерагьы ыҟоуп, асахьагьы ыҟоуп. Асахьа. Убри ауп абни «Аладареи аҩадареи» ҳәа аӡӷаб хазына ҟазыԥхьаз. Уи даара дыршароуп, ҭыжаароуп иҳәоит, аха аамҭа уаԥхьа иаагылоит, дызҿу аамҭа. Уи ус баша ажәа рыхәмарразы акәӡам изҳәо. Там символическая нагрузка мощнейшая, смысловая. Аамҭа хаҿсахьа ҳирбоит. Аицлабраҿы иарбан аԥхьахә ҭыԥқәа хԥа, аиааира згаз иранашьан агәаларшәаратә ҳамҭақәа. Милана Агырԥҳа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Абри ала уажәы еилаҳкаап амш зеиԥшрахо. Абҵара 21 рзы амш шьуеит, аха ақәа леиӡом. Ҽынла 17-22, уахынла 4-12 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 16 градус ыҟоуп. Амш еикәшара аҭыжьымҭа хыркәшарахь инеит, ҳаибабоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.